Kah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Jadi, nibak uroe nyang berbahagia nyoe, teungoh marak that isu perdebatan mengenai polemik-polemik daripada masyarakat tentang mengenai fatwa ulama. Jadi, nibak uroe nyoe ulôn tuan ingin menjelaskan dan menerangkan secara mendetil kepada umat supaya bék na umat nyang gagal paham. Jadi, bék gagal paham geutanyoe dalam mengsikapi satu permasalahan. Sehingga uroe nyoe nyang teungoh lagot that adalah meukat fatwa ulama. Nyoe nyang teungoh lagot that di media. Ya, jadi, untuk menjawab tantangan tersebut, maka bék na ureuëng nyang gagal paham. Na sabab na ureuëng nyang gagal paham, na ureuëng nyang memang hana paham, dan na ureuëng nyang bangai paham. Maka lhée boh nyoe neusimak beugét supaya muphom. Na nyang hana paham, na nyang gagal paham, na nyang bangai paham. Jadi, fatwa ulama nyang ka geupeuteubiet beutôi hana salah, sesuai dengan kaedah-kaedah, sesuai dengan Al-Quran, sesuai dengan sunnah. Teuma salah peuduek sagai. Nyoe nyang beuhati-hati, bék jeuet keu karu. Nyoe eunteuk bék lheueh lôn peugah eunteuk mantong neumeupaké, neusimak beugét-gét, bék gagal paham. Meunyoe kon salah neupeuduek buet droeneuh nyang peuduek buet, ha? Berarti salah peuduek lé awak nyoe. Nyan sagai nyang karu ureuëng bak media. Kon ijak debat masalah fatwa ulama. Ya, bék eunteuk gadoh peugah, sang ka malém jih ngon ulama. Sang kaya jih ngon ulama, kon. Ureuëng kon tujuan untuk meulawan fatwa ulama. Ureuëng bijéh Aceh kon bijéh bajeueng han lawan ulama. Keucuali bijéh ié hana gét. Ha? Nyan. Maka kon geujak peusalah ulama. Maka ulée lé geutanyoe beu meu'en watée bak peugah haba. Beuaktif ulée, bék pungo peugah haba bak media. Bék ka takheun ju keu ulama. Ha, ka takheun ju keu gob ureuëng lawan ulama. Ata cit tanyoe kadang-kadang nyang gagal paham dalam mengsikapi bahasa ureuëng laén. Ya, meunyoe kheun ureuëng tuha, bék ôk irang, bék blang irot, sikrek patah aneuk jang, saboh jang lheueh eungkot. Bék ôk sagai masalah peukara sehingga jeuet peukara nyan keu rayeuk. Ya. Maka óh watée geukheun lé ulama reumbang, bék neudeungoe lé droeneuh reumbong. Reumbang geupeugah reumbong geudeungoe. Lockdown geupeugah lockdown geudeungoe. Nyan kon salah ulama, salah bak cok sikap. Ya, maka geufatwa lé ulama. Peue ta geufatwa lé ulama? Meunyoe ka garéh mirah, jeuet toe masjid. Dan Jumat jeuet gantoe deungon leuho. Fatwa ulama. Na salah fatwa nyan? Hana, na meutuléh lam kitab. Meunyoe ka mudarat, itôh ujeuen jeuet keubah masjid, hana jak uroe Jumat. Geukira keu mudarat, bék ôk sagai ujeuen hana buleuen teumé, apalagi mudarat nyang nyawöng sebagai taruhan. Jadi, nyan perlu diperjelaskan kepada umat. Nyan, geufatwa lé ulama jeulaih that-that. Teuma icok sikap lé peureuté-peureuté lok gong. Nyan lok gong nyan meunyoe bahasa kamoe di daerah timu, nyan artinya bangai meulungkop-lungkop. Nyan peureuté ureuëng bangai meulungkop-lungkop. Su droe tam beutôi, su gob tam geudeungoe. Ya. Kah, i peureuté lok gong. Ya, icok teuh keusimpulan. Soe cok keusimpulan? Apa taak dong? Ha? Hana ipeugah garéh mirah. Langsong bak garéh. Puta. Tôb masjid. Nyan fatwa ulama. Ya, sabab na fatwa ulama meunyoe garéh mirah, tôb masjid. Adak hana garéh mirah, nyang tujuan bijéh PKI nyan masjid beututup. Ya, maka tinggai kheun sagai, tôb masjid. Watée na ureuëng bantah, "Oi, kamoe hana setuju tôb masjid dan sebagainya." Awak kah awak lawan fatwa ulama. Beuhati-hati. Nyoe PKI menyusup dalam masalah virus corona. Nyoe kon untuk peukabéh corona, tapi justru untuk memperjelaskan supaya tidak ada keruh masalah di antara umat. Kemudian, nyang peureulée lom, hai apa taak bék kameukat fatwa ulama. Kon lagée geufatwa kapeubuet. Adak sangkira lagée geufatwa kapeubuet, hana dawa. Ureuëng hana karu. Ban saboh Aceh teurimong fatwa. Ata fatwa ka nyoe, tapi ata kapeubuet nyang salah. Maka bék galak that peubloe-peubloe nan ulama, bék gara-gara kah brok nan ulama. Ha? Ya, maka bék peubrok nan ulama. Gohlom garéh mirah, bék yue tôb ilée masjid, hai lok gong. Bék yue tôb ilée masjid, gohlom garéh mirah, bék yue tôb ilée. Bék na fatwa ulama geuyue tôb masjid apabila garéh mirah, awak kah kajak hok-hok bak media, bék kajak peugah ubé na ureuëng yue tôb masjid. Nyan PKI awak kah. Hana kateurimong eunteuk, teupat lom. Ha? Fatwa. Sah jamaah walau paseue saf. Sah jamaah walau paseue saf. Nyan. Nyan fatwa daripada ulama. Na salah Teungku? Hana, buka lom sigoe teuk lam kitab nyan na. 300 meter deungon 300, peue kheun, 300 hasta ngon imum, seulama tateupeue geurak-geurik imum, maka sah ikot jamaah. Nyan kajak beuet, bék kajak peugah ulama sesat. 300 meter seulama tateupeue imum rukuk, imum disujud dan jeuet tajak bak imum, nyan sah taikot jamaah. Teuma pahala jamaah sagai hideh geupeugah hana. Ma meunyoe teukeudi Jumat, seumbahyang teutap sah, fardu teutap glah, pahala jamaah nyang hana. Ya, maka bék salah, bék salah, beuna beuet. Ya, hai apa that, meunyoe ka mudarat, barô peupaseue saf. Ka beutôi-beutôi na, nahnu nahkum bizawahir. Apabila huköm nyan ka lahé, ka jeulaih, ka nyata. Ka jeulaih, ka na huköm nyan. Maka bak huköm nyan lé geutanyoe, barô jeuet takheun ka jeuet tôb. Nyoe virus pat i Cina, ka tôb masjid pat i Aceh. I Cina, i Cina. Watée keunong virus corona, ureuëng geuplueng masjid trok bak kafe jak seumayang. Padahai meuteupeue tan buta seumayang. Pakon? Kareuna ka lheueh peugah Nabi bunoe, umat lôn han keunong watée keunong peunyakét taeu nyan. Toh umat lôn nyang keukai nyang seumayang. Nyang keunong-keunong taeu sikedar meuseumayang tan. Pajan jih man. Ya, oh kah hayeue that, kah ngon medis ini. Hai, Nabi leubeh medis daripada medis. Nabi leubeh hayeue daripada medis. Setiap ka geupeugah lé Nabi nyan jeuet cok keu ubat. Bék reuncana, oh jih kon wa ahliha. Nabi leubeh wa ahliha. Ya. Maka dalam nyang jeuet keu karu bak media, kah? Nyang peurtama lé kajak peugah, dong saf kon nyang hireuen lôn ka nyan. Nyang jeuet keu karu bak media kon gara-gara fatwa ulama teuntang paseue saf, kon nyan nyang jeuet keu karu bak media. Man peue cit nyang jeuet keu karu bak media, nyang peureulée lôn jelaskan uroe nyoe, gara-gara apa taat duek bak keudè kupi mupok-pok dadah. Oh, watée seumbahyang ka jareueng-jareueng cukôp kureueng aja. Pakon di saat oh watée geuduek-duek bak keudè kupi mantong mupék-pék bahô saboh meja? Pakon di saat ureuëng nyan ka geuseumbahyang ka lagée ureuëng pula pineung 3 meter saboh? Nyan meunyoe bak lôn kon salah fatwa ulama, awaknyan peuleceh agama. Nyan meunyoe kon eunteuk na meudebat lom. Lôn na ayat na hadis cit. Meunyoe peureulée meudebat, meunyoe kira-kira hana seunang ata lôn peugah. Huköm nyang lôn peugah, ka nyoe tafatwa saboh. Cuman salah bak geuleugong-geuleugong nyang peubuet sagai. Nyang jeuet keu karu bak media kon masalah tôb masjid dan dayah. Nyan masalah tôb masjid dan dayah hana jeuet keu karu. Ha? Nyang jeuet keu karu pakon? Pakon virus tok bak dayah dan masjid nyang menjadi sasaran? Hai pata'a. Pakon masjid dan dayah menjadi sasaran? Pakon jalan Medan Mada Aceh teuhah? Bandara teuhah barosa ka lheueh lôn peugah bak media lôn surak-surak nyan bandara tôb bak tamong Cina. Alhamdulillah ka itamong barosa. Pat di Nagan Raya padum droe tamong Cina. Soe jamin negatif hana positif. Itu polemik yang harus dijawab supaya manusia tak gagal paham. Nyang jeuet keu karu nyang keu nyan. Nyan mall teuhah, keudè kupi teuhah. Apakah virus itu hanya merambat tempat-tempat dakwah, majelis taklim, serta masjid dan dayah? Logika lah seumiké. Bék ék peubangai lé peumeurintah. Ha? Adak ka hana bangai peumeurintah tanyoe inoe, bangai awak ideh blah deh, blah deh laôt. Nyan polemik-polemik yang harus dijawab oleh umat supaya tidak ada perdebatan di antara kita tentang masalah virus corona. Kemudian nyang jeuet keu karu lom, ya, nyang jeuet keu karu lom gara-gara han jeuet teubiet sahoe. Itanyoe ureuëng gampông, nyan han jeuet wék-wék sahoe, seolah-olah virus nyan keunong ateueh ureuëng gampông tok, ateueh ureuëng gasien tok. Hah? Seudangkan lé oknum-oknum aparat nyang dong bak jalan duek meusapat-sapat, nyang jaga malam teungoh malam nyan yue peusaab ureuëng, seolah-olah awaknyan anti deungon virus corona, han keunong peunyakét taeu nyan bak awaknyan. Tok tanyoe sagai keunong, sabab awaknyan keubai tuboh lagée Fir'aun hana keunong peunyakét. Ha? Sabab geuneuk seunom lam laôt. Mungken meunan cit nyan. Sabab ilôn meunoe hana crah, hana beukah lôn peugah haba. Lagée garéh, jeuet neuteurimong, neuteurimong, hana neuteurimong ka keuh. Keumudian, ya, virus nyan nyang jeuet keu karu kon keu masalah wét-wét malam. Nyang jeuet keu peurtanyaan peue? Nyan. Nyang karu kon gara-gara hanjeuet wét-wét malam. Tapi nyang jeuet keu karu pakon malam tok nyang di-lockdown, seudangkan uroe hana. Apakah virus corona itu hanya menyebar untuk malam lagée jampok iteubiet sagai? Seudangkan uroe éh keudroe hana jiteubiet? Hah? Maka bék neupeubangai masyarakat, masyarakat hana bangai. Hah? Jika memang benar-benar ingin mengatasi, top ju sama, top ju total. Tidak ada istilah buka. Hah? Ya. Maka óh watée di saat ka lagée nyoe keujadian, asai na ureuëng nyang bantah, pada ipah dak? Asai ka na ureuëng nyang bantah, ka meukat nan ulama, ka peugah nan ulama. Padahai, peureuté lok-gong-lok-gong nyan dum nyang neuk top meuseujid. Maka peureulée lôn jelaskan bak ureuëng droen mandum, wahai masyarakat nyang na di Aceh khususnya, lôn mandum ipeugah lôn pungo, ipeugah lôn ilham, lôn ureuëng lawan fatwa ulama ipeugah. Macam dum fitnah ateueh lôn luar biasa. Tapi uroe nyoe lôn jaweueb. Visi misi PKI untuk top majelis taklim sehingga masjid-masjid harus didata dari awai kon ka na, Teungku. Masjid uroe nyoe tujuan PKI untuk ditop awai kon ka na. Cuman karena kebetulan na virus corona, icok kesempatan di sinan. Neupatéh atau han? Kemudian dayah-dayah neudeungoe sigoe ata inong pungo nyang i Jawa nyan. Ha, nyang tan jilbab, han ék taeu wajah ibu nyan. Ha? Gasa, gasa, hana gasa. Nyan, kali peugah tidak boleh ada pesantren di Indonesia, karena pesantren itu adalah tempat rawannya teroris. Nyoe bahasa soe? Sini jaweueb siat. Nyang peugah nyan awak bijéh PKI. Tujuan apa? Untuk top pesantren nyang ada di Indonesia. Nyan di peunyakét geuleugong nyan. Kemudian nyang ipeugah lom lé badan BPIP, musuh Pancasila adalah agama. Agama yang lebih utama adalah Islam. Pakon? Karena Islam adalah mayoritas, menjadi target PKI untuk membumi hanguskan Islam di Indonesia. Nyoe hati-hati permainan nyoe. Maka bukan salah ulama, tapi dimanfaatkan fatwa ulama untuk dijadikan senjata mereka untuk membubarkan majelis taklim, untuk membubarkan pengajian, untuk membubarkan masjid, untuk membubarkan pondok pesantren. Itu adalah visi misi mereka. Nyan visi misi awaknyan. Karena dicok kayét dalam masalah virus corona, sehingga terciptanya undang-undang, sehingga orang tidak bisa melawan. Di saat geulawan, na ureuëng nyoe neutop dayah. Memang ikheun paksa culok penjara hana. Nyoe neutop dayah. Meunyoe teukeudi hana neutop, na salah sidroe terjangkit virus corona, maka droeneuh harus taproses hukum. Artinya, geulantai kheun meunyoe hana, meunyoe keunong peunyakét ureuëng lam dayah, maka awak kah pimpinan dayah kudrop pasoe lam penjara. Ikheun meunan. Tapi bahasa halus meunan. Ya. Maka ini adalah permainan. Maka hati-hati. Ini adalah permainan yang dipermainkan oleh orang-orang tertentu. Untuk peue? Ya, untuk memanfaatkan situasi. Berhati-hati. Jadi lôn surak-surak beurokon bak media, ha? Ingin lôn jelaskan kepada umat. Memang peunyakét wajéb tahindari. Kon beurati geutanyoe di saat, "Oh, lôn hana yo peunyakét leubeh yo keu Allah," nyan ureuëng bangai peugah haba. Karena jih yo keu Allah adalah usuluddin, yo kepada peunyakét adalah usul fiqh. Yo kepada Allah artinya mengesakan Allah, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi, menjunjung tinggi perintah Allah, peujiôh larangan Allah. Nyan arti yo keu Allah. Sedangkan yo kepada peunyakét adalah ureuëng nyang yakin peunyakét nyan geubri lé Allah. Maka peunyakét geuyue peuhindar lagée geupeugah lé Nabi, bék teukabô deungon Allah nyan ngon syariat. Walaupun na hakikat Bisa saja rimueng nyang ikeumeukat jeuet tapeulara. Nyan lé pawang rimueng wa ahliha. Lé geutanyoe kon wa ahliha hana até tamat-mat gusuk-gusuk rimueng. Iyeuh teuh. Maka nyoe huköm nyang peurlu kita terangkan kepada umat, supaya bék na lé dawa nyan ata ulama peugah. Peue ka hana beutôi lé ulama? Soe kah? Alah hai geuleugong tho, bék kapeubeukat nan ulama. Ulama nyan hana icok nyan, icok uram, icok ujong sagai. Ngat jeuet dilanjutkan visi misi awaknyan. Maka nyoe nyang peurlu lôn sampaikan, di mana kejanggalan, kekurangan, kesilapan, mohon dimaafkan. Mungkin na pertanyaan daripada media untuk tajaweueb? Na pertanyaan? Dari komentar? Hana? Belum. Berarti nyang hana komentar, berarti hana masalah. Jeuet tajaweueb enteuk. Di mana ada kesilapan kejanggalan, mohon dimaafkan. Nyoe nyang peureulée lé geutanyoe beuneuteupeu nyoe na permainan politik di dalam untuk membasmi hanguskan agama. Jadi nyan tujuan. Ya, maka kon ulama yo keu awaknyan. Karena atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Selama memang nyan itu adalah satu kebijakan, memang bijak, maka boleh bagi geutanyoe untuk mengikuti pemimpin. Ya, tetapi apabila pemimpin tersebut melanggar dengan syariat, melanggar dengan Islam, maka wajib untuk kita tinggalkan. Maka nyan hana lé perlu, hana peureulée lé tameudawa rot media. Hana peureulée lé peubloe nan ulama, meukat nan ulama. Ka jeulaih ata ulama peugah. Nyan, meunyoe apabila na ureuëng nyang peunyakét ka beutôi-beutôi darurat lam gampông nyan jeuet tôb meuseujid, hana masalah. Tetapi apabila nyang keunong sidroe, maka sidroe bék jak meuseujid, keu meuseujid teutôb. Hah? Alheuh nyan uroe nyoe virus corona nyan adalah teuntra Allah nyang geukirém lé Allah neukalon di Cina. Di Cina ureuëng-ureuëng Islam, di Cina ureuëng Islam hana keunong. Ureuëng kafé tok keunong di Cina. Geutanyoe inoe ka panik hana mupeue, dipeuyô-peuyô geutanyoe lagée ureuëng tuha peuyô geutanyoe ngon maop jameun. Ilôn sampoe unoe hak hana lôn turi maop nyan kiban. Ilôn sampoe unoe hak hana lôn turi kiban hi maop nyan. Teuma ipeuyô beuraka yoh, ubit lôn yo keu maop, nah ureuëng jeuet teubiet yo keu maop. Padahai maop taturi ta. Nyang virus corona nyan uroe nyoe ka ipeumaop di Aceh. Ngat yo ureuëng keu maop nyan. Padahai meumaop taturi. Makanya rot saboh huköm apabila ka lahé huköm. Ya, maka bék tapeugah nyoe-nyoe jih keu ureuëng nyang na iéleumé bri arahan keupada umat supaya bék seusat, bék ikheun keu ulama, dan nyang kira-kira ka muphom, bék neujak meudawa. Bék teungku sabe teungku jeuet keu karu masalah fatwa. Hai teungku meutuwah syara meutuwah, maséng-maséng na khilafiah. Pakon na khilafiah? Meunyoe hana khilafiah, hana jeuet peuet boh mazhab. Peuet boh mazhab lahé uroe nyoe bagi geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah karena na berbeda pendapat di antara ikhtilaf ulama. Nyoe sagai. Maka wajarlah ulama antara ulama berbeda pendapat karena masing-masing ulama punya pegangan sendiri, punya pegangan droe masing-masing, punya ilat droe masing-masing. Han jeuet tôb meuseujid nyoe ilat, jeuet tôb meuseujid nyoe ilat, jeuet paseue saf nyoe ilat, han jeuet paseue saf nyoe ilat. Ada ilat. Meunyoe peureulée, jak beuet u dayah. Bék jameun gadôh kheun, hai, kajak beuet. Iseuôt, peue tajak beuet, gadôh masa depan han jeuet keu beuet. Hai bangai hai, nyang keu uroe nyoe barô deuh awak kah gadôh masa depan. Di saat geupeuteubiet fatwa lé ulama, hana deuh ka eu keubeunaran. Ulama ka caci. Nyoe nyang geukheun ka geulap masa depan. I donya kan ka geulap, peulom akhirat singoh. Hah? Maka huköm peugah tu huköm. Maka inoe keumantong, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.